Vice President wa dziko lino Michael Usi auza mlembi wamkulu woyang'anira za zachilengedwe kuti amene ali a Yusuf Mkungula kuti awapatse maina anthu amene amachita ndithu katangale. Anyway, pa msonkhano ndithu umene ulipo ukhudzana za zachilengedwe za nkhalango zambirimbiri kumeneko ndi kumene Michael Usi ndithu akwitima ndithu akufuna ndithu maina amene wawa. Komabe a Yusuf Mkungula ngati mlembi wamkulu iye ayivomerezadi kuti iye ayizonadi alipo anthu ena ndithu amene amachita ndithu katangale. And zimene zimalepheretsa kuti dziko lino lipite patsogolo. Yeah, actually it's a good move. Zimene zikuyenera kuchitika kuti makamaka tiziyang'anitsitsa kwambiri kuti katangale akuyenda bwanji. And mutha kuona zoti position ya vice president ndi position yayikulu kwambiri. And sakuyenera kuti pakana achoke ku vice president kutsika pasi kuti akalongosole nkhani ya katangale. Actually ku nthambi ina yake ya zachilengedwe kumene kujako kuli anthu akuluakulu, right? Kumene kuja kuli anthu mabigi amene amayang'anira amene anapatsidwa udindo umene oti azichita zonsezo. Nde sometimes nditha kungokuzinika nkhani kena kake kuti nthawi ina yake munthu wina wake bwana akutuluka pa gate pake mlonda anabwera nkumuza bwana uja kuti bwana, I think ulendo umusapita chifukwa chino kuti ineyo ndalota inuyo munachita ngozi munamwalira and gama mfa mukwe inali omwe zova zimavala zomwezi ndendo ngati zikungo yenda ndende exactly mmene ndinakuona nako malotoko ndendo ngati ulendo uwu musapite chifukwa mukapanga ngozi kumene mukupitapo. Bwana ujimana apanga chake nchuna kuti anangomufaya mlonda uja. Nde mlonda chanapita ku court chachana kwa msumira kuleba yeyu bwanji wandifaya ndi wamuuza nde zachilungamo. Nde bwana uja atatengedwa ku court a court anangomuuza kuti akulu inuyo ndithu mulipira zindalama chifukwa simungamfaye munthu oti akufuna nzabwino akuzani zimene walota and inu ngofe kungomufaya kapena inuyo why did you fire him chifukwa yani mwamuchosa ntchito. Nde bwana nayankha kuona kuti ineyo ndachosa ntchito chifukwa kuti mkuluyu amagona. Yeah, chifukwa maloto amene walotawo ndi kuti patatenga nthawi itu kuchiona ine ndikukwera galimoto chancha zambiri kukapanga ngozi chancha zambiri sinzoti iye ndithu anagona ndithu munthu anagona. Nde ineyo ndiye ndi mulonda ntchito yake ndi yaulonda. Nde ine ndamfayi kuti amagona pa ntchitopo. Yes, sometimes kuti zinthu zina zichitike zimakhala kuti fuwa muno akeyo amene panapoyo mulonda oyang'anira kumeneko ifuna amatani amagona kupanda kugona ndikuti sizingachitike. Nde sometimes anthu amene katangale wina amachitika chifuna kuti even anthu amipando they are also involved. Even anthu amene palibe utsogoleri. Why should someone amene ali vice president akapange check za ukatangale kumene kulibe anthu amene amayang'anira kulibe akuluakulu umene koko oti aliso akuvomerezanso kuti katangale alipo ndithu zimachitika. Guys, it's sad. Hey guys, like, share, subscribe, comment. More than cameras. Which means we know them. Just present the names. Amputation. Because corruption is touched here. Now that you have talked about corruption, that is a big problem. The experts, they'll sit down and find another way of going on with corruption to elude the net that can catch them. So the best way, I say, when it comes to corruption in the midst of natural resources and climate change, the only way is to remove them. And I hope and pray that by end of September you have given me the names of those that need to be removed. Because they are a danger to Malawi. Corruption is bad. We can talk